Broiler farm hi iti kibol ham ti hi chomcha in vet diu ahi. Hiche ho sese hi la bag hi. Pre-starter, starter, chuteng le finisher vang jaolou lai, hiche hi stock nga kikoi ahin. Chuteng le hiche ho hi anehna chu ahin. Hiche le auto drinker ahin. Hiche hi aban teng le iti install bol ham ti jong YouTube a in vet diu ahi. Chuteng le tua hi anou ho hi iti brooding iti kibol ham ti hi i vet diu ahi. Iti plastic bon a kikha khum soh kei a, lum thet a kikoi mo hi neo lai hi dap athu thei lou, dap a kidel diu ahi a chu. Hiche hi ni ni chan ahi tai hiche. Ni ni chan ahin. Amaho nom asa le uvin, amaho hi. Lai hi alum lai chan a hi, lhai lele jong chat met jong hi, dap an sao chu kikum, kikul khup thet uva tao kidel lih tho kit noi cha, hoitah neo lai hapta ni, hapta khat sung hoitah vet ngai. Hitia hi kibol ahin, asung abon, asung abang abon a kihuhbit soh kei, hiche ama aneo lai umna ding kah ahi. Themkhat ahung let teng le dap mo an thoh thei teng le, hiche hi kiladoh a, aban hi expand hin kibol be ahi. Hiche iti bol dem tile, atui ho hi auto drinker man thei lou lai u. Hia chu tia khu tui hi kibuhpi tho a. Hiche hi lai jong hi 200 bulb phone jong sat lai le vang chu pha mai mai in dap lai le vang hithei hi, hitia. Amaho hiche 500 watt hiche pa hi. Hiche hi 500 watt hin, hitia hin, hat, lum a lum hin, heater tabang hin, aman jong tam in. Gas boiler jong hi lai athi teng le, alumna dinga chu gas a khu ki on pi a, ki oisa ahi. Nangho hin gel leu chun bailam tah na gel mai thei, i vah le. Hah jong hah, nop jong nop. Hiche hi 1300 ahin, thum vang athidoh tai. Hiche hi brooding kibolna, hiche chomcha iga vet u hintin, aban teng le, aban ban dungjuia, stage, stage dungjuia hin kibol ding ahin. Masapen a hi, ama hi ahung lhun a hi ORS kidonsah a, alel jeh uva chu. Chuteng le antibiotic, ni khat le ni nga tabang kipe, 7 day teng le khun vaccine kipe kit ahi.